Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo li na Pode Sabe. Hoje nu tem um convidada internacional, diretamente de Portugal pa Cabo Verde, bem encontra de si origem. Nu sta fala nhos de Gfema. É modi, é modi. Firmeza aqui. Tranquilo. Yeah. Ser bem-vindo à zona. Você tá xinta na casa ou modi? Nós está mesmo na casa, yeah, nós está mesmo tranquilo. Então, bu nasce na Portugal? Nasci na Portugal, yeah. Fidju di gentis di Tarrafal. Gentis di Tarrafal, Santo Antão e Santo Tomé. Yeah, bu é un mistura então. Yeah. Santo Tomé? Yeah, nha mãe é Santo Tomense. Ah, vê? Uhum. Nha sonha com Santo Tomé. Yeah. E não acabei lá não? Não, ainda não acabei, mas já falaram me é super lindo e mesmo espetáculo, tem que estar bem. Próxima viagem, vamos lá. Que Bom, pessoal, nu ten un rapper na kaza. Pa nhos ki sa ta duvida, nu ta kumesa logu ku un acapella asi. Ye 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 mano mi é fema Ye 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 mano mi de fema Ye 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 mano mi é fema Wo wo a wo wo a wo wo Ye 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 mano mi é fema A mi é fema na mic a mi é fema na bola A mi é fema na obra a mi é fema na moda A mi é fema na fight a mi é fema na tropa Respeita bu dona mi é fema ki ta da nhos vida Nha ladu fema é G Nha ladu fema é firmi Nha ladu fema é si Nha ladu fema é konsigi Se ladu fema é ri Bu ladu fema é mi Ses ladu fema é si No ladu fema é ka dizisti Ye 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 mano mi é fema Ye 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 mano mi di fema Ye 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 mano mi é fema Respeita tudu fema Kele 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 Senta representa pikena so no. Oh no, bom intro, bom intro. Então bo sta na, sta na rap representa tudo que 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 es fema que na que, que entra, ka? Claro, claro, claro. Nta da sempre apoio, tudo que es que bem ata pôs subi pa mori no mesti mas femas na movimento, yeah. Yeah, um presença de mulher sempre ta trazer aquela temática que homem certamente que ta aborda. Claro, claro, claro. E, e mulher ta acaba pa pa trazer uhum. esse meio de seu jeito, de suas forma. Yeah. É que... De fema. Yeah. Quem que é de fema agora? De fema é um guerreira que teve que através de suas músicas e consegue transmitir certas coisas que ka ta faladu na, na música e pa cenas que passa na, na passado também e pa tenta desabafa, ele desabafa na letras e desabafa na beat e, e, e começa a criar de fama, yeah. É um guerreiro mesmo. E, e rap, como que descobre rap? Rap descobri quando teve um, um episódio de minha vida trágico, que foi assassinato de, minha, de pai de minha filha, então não teve pá, estava mesmo com raiva, desabafa na caderno. Assassino, bu pega, bu mata. Assassino, bu pega, bu dispara. Assassino, só pa kodja nha frente, panca bira gosto ali, um delinquente. Yeah, está na YouTube. Então, através de lá, começa a canta. Beto, Beto de Gueto, naquela altura, dá um super apoio. E tudo o concerto que tababa, ele tá levava a mim. Então, ele tá cantar essas músicas, depois, ele tá pôr a mim subir palco. Então, daí, tudo além começa a conhecer de fema. Porra, que ele Está à vontade. Porra, a gente fica espantado. Porra, Yeah. aquele, que mulher ali que se tapa porque certos de coisa ali, que ele quem espanta mesmo. Por modo que existia, existia poucos pequenas tocando, só eu, ou quase nenhum. Então a mim começa a abordar certas coisas que está a passar na zona, certas coisas que está a passar com minhas amigas, como violência doméstica, aquelas coisas lá. Então desde aí começa a conhecer de fama, yeah. Yeah. Então vou conviver com maltas que está a fazer rap, deve ser. Sim, sim, sim. Vai de que zona na Portugal? Chelas. Chelas. Tem yeah. maltas assim que está a fazer rap lá? Yeah. Sabe mais na linha Sintra, assim, que maltas é mais Sim, ativo, sim, assim. sim. Também, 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 também. Por acaso não fazia um trabalho com, com TDM naquele tempo também, no grupo de TDMs, e a Tropas Yeah. de Morte. Yeah. Então daí isso começou a constituir fiamma. Depois começou a tra trabalhar em cenas, em mixtapes, yeah, em álbuns. Qual que foi, assim, o primeiro trabalho? E foi Magda Flado e, e Reviravolta. Yeah. Está na YouTube, nos pode bater, que é de fema. Yeah. Depois um fica te lança sons assim, soltos. Depois gosto bem com, com outro trabalho também, de femas, fema na Bram Bram. Yeah. Fema na Bram Bram. Na Bram Bram. Wow. Esse catacré, põe o que é esse catacré? Tipo, Esse catacré para não... aproveita nos vida, es ka ta kre pa nu sigi nos vida, es ka ta kre pa nu alkansa nos objetivu, es ta pô monti entravi, es ta pô, es ta fla monti nau, mas es ka ta kre ma nu ta da-l simé. Ser mudjer i faze rap ainda é un dizafiu? É. É? É un dizafiu i mas i é un dizafiu ma i tipo rapazis tudu apoian, tudu ta da moral i pa mi N xinti mesmu tanbe apoiu di públiku i kila tanbe ka faze-m dizisti so nton kontinua mesmu es ka ta kre-u so yeah kontinua mesmu. Es ka ta kre un fema ta pega mai ka? Yeah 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 es ka ta kre es ka ta kre es kre pa ba laba losa, bari un txon yeah ma nos no pode ser akilu ki no kizer ser i yeah é kila. E, e, nesse, e nesse percurso, assim, uh, modi ki, kuze ki dau más moral pa inda bu sa ta faze? Kuze ki ta dau más incentivo pa inda bu sa ta, ta rap? Nha público. Yeah. Kel moral ki es ta dan óki N ta subi palku. Pamodi ami óki N ta subi palku, N é un pessoa totalmenti diferenti di kel algen ki ami N é fora palku. N ta transforma. Tipo, e pá, es ta da-m moral e un sena ki mesmu kurason ta fika mesmu xeiu Yeah. di amor, di positividadi, nton N ka ta dizisti. Ali ali ku 41 anu, dja N podia paraba ku isu o nau, ma. 41 anu? Sim. Ah, acho que não mentira. Você engana meninas que você já. Que ela que tá parece. Não, é 41 anos. Tudo alguém tá espanta em idade, mas. Yeah. Tenho orgulho Está de bem preservada. Obrigada. Isso, isso, isso é bom. Isso é bom. Quando comi bons produtos lá para Portugal. Você come só que as coisas marearam. Só coisas tupa-tupa. Sim, mas não gosto. Yeah. Yeah. E, e tipo, você falou, tem eh, traços de, de São Tomé. Não sei, mora que hoje você está em termos de ligação com o lá, se Nunca te vai, nunca vai influenciou. São Tomé, nunca vai São Tomé. Yeah, sim, mas se formasse em termos cultural, se você sente assim. Gosta de gastronomia. Yeah. Lá está, tupa-tupa. E de música também, de dança, as coisas tipo lá. Yeah. Mas nunca vai, nunca vai. Mas um curtir e vai para um dia. E vindo para Cabo Verde, boa que nasce na Portugal, primeira vez que você vem depois de 40 anos que existe. Sim, que nasce, yeah. Tipo, tem ouvir sobre Cabo Verde, lá em fala crioulo Sim. tranquilo, tá? E, e gosto que você te chega à terra. Qual que, qual que é a sensação? É aquele que você pensava, aquele que contar ou tem surpreendido? Não, está surpreendido. Está surpreendido. Como ali, pá, sempre esteve na Portugal, né? E nunca vinha. Então, com a senti pá, está te surpreendendo imenso. Uau. Mesmo praia e Tarrafal, Está te... Qual que é mais sabe? Praia ou Tarrafal? Para aquele que eu sinto. Tarrafal. Tarrafal? Como ali nunca dá muito volta lá na, na praia, eu sei. Yeah. E nunca tive muita atividade lá na praia, mano. E eu estou bem no mar ali ou... Já, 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 hoje, hoje. Ah, é? Hoje que agora? Yeah. Água mesmo moro. Não falei, poça, sério. Mas, Di, diferente de Darula. e minha mãe já falava a mim. Yeah. Mas água ali é moro, né? Diferente de Portugal. Portugal tem água mesmo na ver, mesmo assim. Te... Gelado, que atrapalha É, tomar gosto banho, frio. não, desculpa lá. Dê recado para mim nesse aqui na cabelo. Que está com alguma intimidade. Oi, eu exigente, os aproveito. Bom, exigente, não creio a parte. Não? Yeah, para publicidade que eu Uhum. Yeah, mas não, penso bem assim. Yeah. Yeah. Tem, tem uma irmã de meu e ainda cabelo, mas tem que estar bem. Yeah. Yeah, tem outra família cabelo. tem que Manda tá bem. recado para mana. Para conhecer One Love, minhas manas. Minha mana Paula. Yeah. Oh, Deram mais um rap. Minha que não tem rapper na casa, não te falou claro. Minha te criou só rap. Kumi bukala buboca. Aquela própria minha tem falado. Yeah. Cara, dá lá. Kumi bukala buboca, kumi bukala buboca, quieto, cala. Kumi bukala buboca, cala buboca, quieto. Kumi bukala, kuxiba, cuspiga de única guita, statiga, com fariga. Cabo conta com ninguém. Para hoje em dia, amigos que tem, deixando desgaja, de minha maneira, de segunda a segunda-feira, um está flama e besteira, para deixar de brincadeira, fala asneira, a minha guerreira que tá fica chintaro, tá espera. Fala que as putinha que tá da passantinha, mas vocês game de um coche de ponta cabrinha, bitch, pesca da com língua de onde que guita está chiga, nem mercado, nem mercadoria, nos deixa de porcaria, chibaria, farto de controle, que tá controla, fartos de privacidade, fartos, fartos da amizade, trocas de identidade, cume, cala, boca, quieto, quieto, buca, cume, nada. Aquele. Come cala a boca. Ya, e pode da bu spirienti, po ka fala nada pa es ka stragau bu spirienti, sinau nada fetu. Awe la tuga ta faladu na vida li sima li, li, li kuza ta faladu, tipo tudu algen gosta tudu algen, é fásil pesoas ponta dedu, fala di di vida di kada un, alvês nen ka ta sigi di sel, es sa ta ponta dedu, es sa ta fala. Kel-li La é pa nhos ta tudu mundu, sufri ku isu kel-li é tanbe? tudu mundu, Ah é? tudu mundu, ya. Em termos, bu sa la na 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 bu zona ten txeu assim kabuverdianus, ten txeu Sim, ten. komunidadi kriola? Sim, ten. Ten kabuverdianu, ten santomense, ten guinense, ten tudu rasa la, ten xinês, ten tudu rasa. Yeah. Yeah. E, e, e horas ki, por exemplo, nhos ta bai pa, por exemplo, para show pa otus, otus, eu txiga di bai pa otus zonas e Sim, para sim, show, mo ku ta recebedu la? N ta recebedu dretu, Buraka, Yeah. Damaia, Por, e Portela, sta recebendo direito, yeah. E, e mo ki é movimento hoje di, di rap na, na, na Tuga? N sabia, um bem ta acompanhava, era mais, eh, estava mais febre, um ka sei gosta, mo ki sta, se ainda sta. Não, está sim, está sim. E até essa está surgir mais pequenas, estou e aí, Yeah. e a gente está contente com isso, essa está evolui, yeah. Sa ta subi, kuza sa ta subi. Minina sa ta da voz, não é? Yeah, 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 yeah. Kel é, kel é bom, rap feminino na casa, não sei com G fema, pamodi fe, G eu não sei, pa gangsta kel fema, pouco traze kel fema na na bu na bu nome. Fema pamodi ami N ten ladu di Santo Antão, então fema dja sabe. Gangsta também Yeah. é di vida. Street vida. Santo Antão. E des viagens que bem, tipo, tem ideia de ir para Santo Antão, ainda que terá. Não, gosto que não se explora Tarrafal, não se explora praia. Quem sabe mais tarde. Eu, para mim, Santo Antão é uma bonito. Eu. É. Credo. De que ilha mais bonita de Cabo Verde, Santo Antão. Na Tá minha chique, ponto de tá vista. chique. A mim, quando, tipo, antes de ir, ainda pensava, mas, mas ali é a melhor cor do mundo, mas que tem como mais, mais bonito que ele. Yeah. Tinha uma buzz, eu faria. Canta um beijo, Santo Antão. Minha Decepciona. mãe. Credo. Eu falei, morre, então. O passa sabe lá. Que, assim, que o papel que ele que entende aqui no Yeah, coach. yeah, yeah. Foi Assim, bonito, Eu, tem um eu, eu queria julgar nada para. Yeah. Tem diversidade assim, paisagístico, tipo diferente, cada coco bay é, é diferente, então buta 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 sente próprio clima diferente, infa. Dura aqui bem. E mora é bom, gosto Yeah, que você yeah. deve conjugar o verde. Yeah, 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 yeah. Tem que te explorar tudo ilha mesmo. E isso até era para para inspirar. Porque eu falei, zonas que pessoas também te inspira. Qualquer artista que vem ali, Só te sei alguma coisinha. yeah, dificilmente para ou que pode ser gosto, mas também inspiração também de alguma coisa que vive, com, com presença, com xinte. Sim, sim. Era para escrever, ou não? Mesmo e olhando naquele elefante, aquela montanha que tem Yeah. forma elefante, tem uma grande história lá assim. Check. Yeah. Não pode bem trabalhar mesmo. Yeah. E quem sabe o rap também muda um pouco também. Yeah, também, também. Pode, né? Talvez Claro. o único vive te influencia para boa música. Não sei se se boa se se aquele que você escreve é, é aquele que você presencia é o é o redor. Sim, aquela É básico lá, não? Sim, sim, Experiência de vida. experiência de vida. E não só, não só comigo, com as amigas, com a família, com qualquer tipo de situação. Estou aí. Que rap que você que você gosta de escrever? Quer dizer, que temáticas que você cria boa, tá bom? E tipo cenas que acredito que te acontece na, na zona, interventivo. Yeah. Um rap mais Intervenção. mais de intervenção, assim. Que traicionar a Da- paz. Da, da conselho, na meninas e que é. Yeah. Menina te comporta direito logo. Esse comporta. Alguns estão com a cabeça a risco. Faca para ali, faca para lá. Mas, Não, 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 que pode ser. Que pode ser, Yeah. que pode ser. Tem que, tem que ter um rap mais interventivo naquele, naquele sentido lá, porque. Mo- Tá acredita mas mas rap pode, pode mudar paradigma de, um- de, um, de um jovem, Claro que na sim. tua opinião? Claro que sim. Um letra bem escrito e alguém que está no mau caminho está ouve, está muda. Yeah. Pode muda que de repente, mas também muda. Olha, fulano falou aquele, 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 aquele. Para já não tá fazer assim, assim, assim. Então muda. Agora, um rap mal escrito, um rap tá, tá desvia um jovem também. Tipo, Também. temáticas que pode ouvir, tá, tá influenciar para Claro. mudar esse, esse, esse comportamento. Também, Verdade? também, também. Tudo tem seu pós e contra. Então, eu tenho grande responsabilidade como rapper. Claro, claro, claro. É uma sério. Não tem sério. É, rapaz, que tá fazer rap, que tá fazer música, qualquer música, né? di ten un vizibilidadi grandi ora ku ta pô-l sai pa rua e ken ki ta obi-l mo ki ta txiga nel i alves pode kontajia-l i muda si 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 vida nton ten atenson a kuzas ki bu ta skrebe oji nu sta li ku G Fema gangsta fema na kaza Fema na kaza kili kili modi é modi si vi é modi yeah. Dje, é só, é só rap na, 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 no repertório que bu tem? Ou bu tem encontra outros géneros? Epá, e só rap, yeah. N tem N pode, N ta kre explora otu sena assim, yeah. Kizomba, funaná. N ta fika ku kel receio sim, pamodi ka nha área. Ok. Mas N ten ki ta ben explora. Zé espanhol, qual é? É modi, da um toque lá. Dentro moda. É, a mim não, a mim não. A mim que tem fastio, ah. Bom, é aquilo. Yeah. Odja, ten un, ten un, ten un kuza ki ta kontise na Portugal há muito tempo N ten reparadu, tipo, mesmu português, tipo, nativu, tipo, ki ka ten un ligason en termus di sangi ku, ku Cabo Verde, sa ta papia kriolu ou sa ta tenta tanbe ta entra na rap, ta faze rap na, na kriolu. N ka se si mo ku to é isu, mo ku ta xinti kel, kel sena la. Ami N ta xinti dretu, tipo, ka ten ninhun prubléma bu kanta na kriolu, mésmu ke bo ka sendu kabuverdianu y tuga sta kanta kriolu, pá, mi atxa ma é spetaklu, ya. É, é un, é un positividadi ka pa, Sim, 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 pa sim, lastra sim. ainda más nos, nos. Sim, sim, sim. Até es ta fika spantadu, tipo, mo ki tuga sa ta kanta si. Yeah. Tem, tem caso mais que é mais popular que infelizmente hoje que está conosco, que é Mota Júnior, que deixa um grande legado também, um grande contributo dentro de cena de, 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 de rap, cá, crioulo. Yeah. No ta lamenta txeu mesmo, claro. Kel perda lá. Foi grande perda para Rap Street. Yeah. Yeah. E... Ele estava na bom caminho mesmo, esse cortelazo. A mim, a mim fica até pensa, que que aquele brother sabe para fazer para mais. Si tivesse chance ta fazeba. Yeah, kuzê ki staba a fazer mas ki música ki nu ta vinha obi Yeah, hoje yeah, del yeah. gosta kuzê ki som ki Yeah, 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 Você entende? Yeah, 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 ta percebe. Mas infelizmente, pá, é vida. Isto é cenas ki ta acontece de vida ki nunca tem poder, que nunca tem poder sobre morte, por isso. Yeah. Yeah, infelizmente. E falando nisso, de qual que é o maior sonho? Nha maior sonho? Yeah. Ba toca na América. La América, la State. La State. Che! Yeah. Nunca bai lá, também tem que também. Ba toca mora pa ki comunidade, pa pa kenha que ba ta fla? Comunidade cabo-verdiano. Ah é? Boston. Kes kau lá, kre ba mesmo conxi raiz onde raiz de rap bem, estou eu. Então, tô curtia mesmo de ba lá. Nha sonho ba América. É un kuza tipo algen é desleixadu tanbe. N pode bai, né? Mas ten ki ta ten kel kontaktu, kes kuzas tudu, n ten ki ta organiza. Yeah, pa bai. I falando nisso, é, é, é fácil ou difícil sta na, na mundu di múzika i, i konsigi un projeson? Tipo, bu tene bon letra, bu tene bon flow, bu tene tudu kel ki di bu parti pa, pa ten. Kuzê ki ta falta? Às vezes é bu ka tene e algen sertu na bu kaminhu pamodi é si ami kumesa desdi 2004 N sabe ma N podia staba notu patamar mas tanbe N ka sta pamodi ka kontisi i ya i pa é pesoa sertu na bu vida tanbe pode ten kuzas ki ta kontisi bu ta arma dizanima bu ta dexa projetus pa la tipo. Mas sena é ka perde moral e kontinua. Yeah. Kuzê ki ta ki ta insentivau ainda sta nes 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 sena di di rap? Kuzê ki na teneu vivu ali? É nha público, nha dom, sai ma ten ki ta spadja mas pa mundu. Yeah. Yeah. Mas tudo é um processo, cara. Também, Tipo, também. conseguir um, um cena que Yeah, pouco a pouco. é, é aos poucos. Às vezes é que é do nada, entende? Às Sim, vezes, sim, sim, é um trabalho. É um tipo, trabalho. tem artista que demora 10 anos para ser conhecido de forma sólida, para ter um, um percurso, uma identidade firme, entende? Então, bom, é, bom, acho que precisa 5 ou cantando que você nessa dança. Ou mais? Mim começa desde 2004. Desde 2004. Já tem décadas. Montano. Yeah. 40 anu na kosta. 41 ta 42 na julho, si Deus kre. Inda bu sonha pisa Amérika. Ya, N ta pisa. Kel é, Nka ta fla é possível. Cabeça na gelo. Na gelo. Mas quando ta fla. Nu ta txiga la, nu ta txiga la tambe, nu ta txiga la. Ué, a música ta sair assim, vaga quieto. Yeah, nu ta txiga la. E, e, em termos de, de por exemplo, rap tem cena de, de improviso, de freestyle em termos de momento. Mo, mo que buta, mo que buta xinta Por naquele acaso, vibe lá. naquele parte lá que muito. Não pode ir, um, não era um coche, né? Mas nunca trabalho assim muito bem. Yeah. Então prefiro xinta escrever letra. Bem, mais aquele que está escreve, mais Yeah, yeah, em yeah, termos organizar, mais composita, pa, do que fazer improvisadamente, quer dizer? Uhum. Yeah, aquele. Mas se, se machucar, chega na boa. Claro. Tem que sair lá de fundo do pé ou de onde que mas tá sair. Se alguém vai desafiar dentro street, Yeah, não o quer, não o yeah. quer, xintar, não o canto, eu falo, Claro. ah, um pouquinho de Tá fé. faro para cá mexer com alguém quieto. Ou não, choro simular, tá muito risco, que sabe? Esse aqui tá falando mesmo. Minha tia é minha verdade. Yeah. Ah, que, que música que você tá pedindo? Aquele que não ouvi, que é de Escata Cre. Esse que tá crê. Esse que tá crê, mas não se tá del cime. Yeah. Esse que tá crê, mas não se tá del cime, cime, cime. Um ninguém pensa man estava, um ninguém pensa man baba. Um ninguém pensa man baba, um ninguém pensa não estava. Na meio de cruxa, tráfico, com astuta, traze de mel, pá de mel, dambril, copo gelo, casta com frio, sem medo, tanto bes, já mostrau, representa, flow fudido, esse que te aguenta, cheio de espinho, cuspina fingidos, esse que te crenha, mano, pa não vinga, esse que te crenha, mana, pa não brilha, mas Deus é grande filha, e tá livrando de tudo ferida, pa mori, esse que te crê, mano, se te del cime. Sim, me. Esse que te crê, mano, se te del cime, cime, cime. Sim, me. Yeah, aquele. Eu tenho que ter mesmo, yeah. Pessoal, tudo que esse tema que nós estamos ali, DJ Fema, está disponível na, na YouTube. Não se pode bem, não se pesquisa, não se encontra, não se ainda que descobre esse talento que se ali hoje na, na, na Pori Sub, não se bem, não deixem os comentários, não se partilha, não se fazer mais alguém baco, consome esse trabalho para dar mais moral, para Yeah, cada para vez mais. continua mais. Cá? Yeah. Porque ela que te motiva um Claro, artista, quer dizer. claro, claro. Para Maria, se você põe o trabalho na rua, o sente-me que essa tá, o público que essa tá dir, você fica assim, porra, para que que nada continua? Yeah. Aquele para quê? Mas meu quem tá subir palco, que quem que tá sair dessas casas, para o bem, tá dando moral. Para continuar, para para. E para escrever mais letras e letras e letras. Yeah. E, e que as meninas que você também novato, ali, que você que vem de chiga, mo que você tá recebendo, mo que você tá chiga lá. Você você tem encontrado com alguns assim, mo que você tá Epá, exata surge sim, exata surge e epá, e minha coisa que não tá fazer é pesca trabalho para rua, não tá das moral também, pesca para, pesca continua, como de muito das vezes essa tem aquele receio, aquela vergonha, aquele não, tra trabalho para rua, vou mostrar o talento. Yeah. Tinha um que era parte meu, tatuagem, você lá. Não gostaria de sentir dor de tatuagem. Adoro que você sim. Mas é, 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 é um vício que te torna, é, quer dizer, quando tem tem pessoas que começa a pôr um, ah, que te xinga põe doce. É, já te põe, já te E põe. depois tem aquele coisa, ai, boca pode pôr par, boca pode pôr ímpar, tem que pôr assim. Que socorro de mim. Né? Só para poder fazer uma tatuagem, vai gastar mais dinheiro. Yeah. Mas sim, começa a fazer, pá. Já não tenho ideia também. Agora queria fazer ali sim, agora. Família, agora. Tudo tá falando, não. Não, acabou, pô, é boa imagem. Não, não, não. Yeah. Não queria pôr, agora. E qual que foi o primeiro tatuagem? Minha primeira tatuagem foi aquele. Logo na Fema, pessoa. ali, sim. Fema. Escrito de fama ali, sim. Ok. Yeah. Aquele, aquele animal, leão, que sabe? Ou tigre? Um tigre, yeah. Um tigre na pescoço. Tigresa. Mas, tipo, porque, te, porque tem sofrido nada, num, num represar, num problema para ter tatuagem, porque te aceitaram de forma diferente para ter tatuagem, tudo não é boa. Não, aquele nem é imagem. Yeah. Buta, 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 ocupar sítios assim, esta fica tá de bem, já pensei cabeça com aquele preconceito, mas fazer o quê? Já está, já está. Yeah. E aí quem que gostaria de tem que aceitar assim, ó. Yeah. Ku tatuaji ou sen tatuaji. O inpurtanti é ba bu xinti ben na bu peli. Di kuzê ki bu un kuza ki bu ta detesta ki izisti na mundu ki si pa bo ta kababa gosi li? Sinismu. Sinismu. Ingratidon. Quando bu ta faze ben na algen, algen ta fla, ta é ingratu ku Ka bo. ta rekonhese ka? Ya, ka ta rekonhese. Ta due dentu di alma. Ma bu ta dexa na mô di Deus. Bu ka ta liga bo. Por exemplo, se bu ten puder ou se for presidenti pa gosi bu dadu delegadu ser presidenti, kal ki era primeru atitudi? Não, vibe tudo hora. Segunda, segunda. Feriado, feriado. Só festa? Só festa. Mo? Mano, curti sabor. Vai. Yeah, curti sabor, yeah. N xinti que lá na, na Portugal, N xinti ma, ma minis lá gosta mesmo de Yeah, não curti. paródia, assim, tem tudo. Tinha um prima lá, gosta, já, já tocou, Deus que jura. Tudo dia, se tinha, eh, chama lebai. Também roupa sempre sono. diferente, tem que ir à loja para comprar nova roupa para Na bai. sono, não tá bem na sono. Esta é vida boa, meninos de França, vou ver pela França que eu sei que está. Mas também não, não tá trabalho para isso, ah, que também, tipo, não tem que estar disparece cabeça de estresse de semana, Yeah. para nunca virar loucos, mais louco ainda que já não é, tem que estar para vibe para não distrair. Yeah. Vida de vibe, vida de vibe. É bom, porque enquanto você vive, tem juventude na, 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 na boa, tá xinte, você nem tem que aproveitar, porque tem maltas novo, tá perde vida. Você entende que amigo de boa, que tem sonho que até consegue concretiza, tá fazendo fogo. Amigo, não até deixa de ir uma festa, gosto de ir para um inteiro. Eu prefiro mil vezes para ter só festa, Yeah. momentos tranquilos. E às vezes o problema é que na festa, às vezes acontece que as coisas lá também, vai ter. Mas às vezes cada comporta, é para verdade, atracar. verdade. E coisas que te acontecem na vida, só é. E tá falando sabe junto com o que sabe. Yeah. Por isso. Mas vale não se sabe ou não. E, e tradicionalmente, músicas de Cabo Verde, mo que tá chegando bom, tipo, ritmo mais, tipo, mais tradicional, mo que tá sentindo. Muita gente ele sabe. Eu falo, eu gosto, eu gostava de cantar funaná. Sim. Tá, tá, também chegou aquele batimento, assim, de gaita, com ferro, assim, algo que tá sentindo, só tá... Essa tarança. Yeah. sempre, sempre, em termos de arte, sempre foi, foi rap. Yeah. Que bu, que possível se envolver no, noutras coisas assim. Sempre Além- foi rap. E além de, Rap street. além de, exemplo, como alguém explicou. Além de rap, aquele que era outro talento que você tinha, jogar bola, e dança, Cozinheira. cozinhar. Yeah. Foi bom na panela? É boa na panela, não gosta de cozinhar. Yeah. Gosta de fazer comida e olhar a satisfação de alguém estar com minha comida. Que era bom para um restaurante. Yeah. Não era restaurante, não era mesmo chefe Chefe, tu queria ser? Ser chefe de, de... do restaurante. Mas, tipo, prato, assim, que é bom, né? Que, tipo, babu casa, gosto de... E, que é que tu faz para comer? Que você manda gosta? Lasanha de legumes. Tudo feito, tipo, caldo de tomate feito, à mão, massa à mão. Yeah, Legumes, só legumes. yeah. De espinafre. Espinafre. E queijo rúcula. Queijo. Puta. Queijo mussarela e queijo búfala. Ranga na boca. Só Não que, vem cozinhar, não vem só que me gosta de carne, igual que eu tô comendo carne. Não come carne. Tu come? Gosto de carne, assim. Carne é importante. Carne, peixe. Yeah. Gosto de- Peixe, não gosto de peixe, é meio peixeiro. Não gosto de... gosto de peixe, não gosto de marisco. Ai, meu Deus. A mim só me assim. Então apanha três búzios de mar. Yeah. Então come, ai, tão bom. Juro, juro. Mas era de cobrar pontos que estava ali há dias. E, no bel restaurante pedi, così, e percebes. Ah, Percebes também, sabe? Yeah. Boa gosta. Dostra. Yeah, eu, louco, eu. Ai, adoro. Um botapol piripiri. Assim. Pô, esquece. Sabe, sabe, sabe. Mano, Ai, meio caranguejo. Então, truque Yeah. de mar, adoro. Tá agora. Yeah. Tá comigo os irmãos? Yeah. Adoro mesmo. Aí me falaram, não vai jantar, não vai uma mariscada. Aí, pá. Portugal, Estou mesmo satisfeito. Portugal por, por acaso, é farto. Tem várias opções em termos de, de restaurantes, assim, opções. Tem que aqueles, tipo chimarrão, que esse, que esse tipo brasileiro, que tem comidas a balanço, tipo, muito, assim, muitas coisas. Sim, Assim. buffet, buffet, tá falando buffet. Não vai um, Puta, chega outras coisas que eu creia. eu não vou comigo com meus amigos. A mim tá com, tá com Kumida ta ben, karni ta ben, kada ora un tipu karni si. Ya, ya, ya. P'sei la ten ki tinha kel po, un verdi ku un vermelhu. Sim, po fla stop i Ya. po o ku djo sta xeiu ta poi vermedju pa para. Sim. Brother, eu kre poi vermelhu. Eu fala, não, deixa verde. Então tá Claro, bem. pa Bo, ben, pa ben. pa bom, tu usa pa mo ka Ya, ya, kre. ya, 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 ya. Bu ten ki opson la, ya. Ya, ma, Fixe, fixe. mas nice, nice. Li na Cabo Verde, nunca sei se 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 vem fazer, que eles estão riquíssimos, é? Mas foi quem que ta kumi txeu. Yeah, bom, Era às vezes, a preciso, pessoa, às vezes tá querendo exagero. Tem um brother pra que chama Tio. Ele ganha concurso de homem mais comedor de Tarrafal. Sério? Ih, Tio. Ele ta kumi tipo um panela. Ih. Ele tá concurso, Sem tá come, tá tá vergonha, que tá come, mas ele ganha. Sim. Tá entendendo? Concurso tá termina e tá vai dar ponta pra organização. Então aquele panela que fica lá e não pode comer. Oh. Aquela sucundida tá. One. Ai, minha, minha também, tipo, nunca ta kumi txeu. Yeah. Minha doce, um prato sim. Nunca ta kumi txeu. Mas gosta de comer, é bom de garfo. A comida é importante. Né? Você gosta de comida, comida tipo diferente, assim, cultura diferente. Chinês, você come? Tá come. Gosta? Yeah. Menos gato. ó. Esse come gato? Não sabes? A mim que não. Tipo, tu não sabes. Engraçado, sei, mas na tempo de chuva, você quer pega, que sei, cara, aquele bicho, sapo. Yeah, tá falando. Também sabe? Nunca comi. Sapo. A outra come sapo. Sim, pernas de rã. Ah, é? Perninhas de rã, assim com molhinho. Sabe? Tá dish vibe? Ih! Tá de goela abaixo, suavemente. Sei, aquela, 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 ainda É que fixe, fixe. nunca costuma experimentar. Tipo de coisas que eu como assim, que é mais, além de que ela tem alguma outra coisa que te espantando, sabe como eu come? Bom, a mim, sabe, a minha é guinze de Santo Tomé, né? Então tem um primo de meu que leva morcego congelado para minha casa. Ele falou, prima, não vem comer. Eu falei, quê? Mim? A mim não, gata com isso. Não, Morcego. morcego. Esse está comendo morcego, esse está comendo macaco. Eu, falar negócio em Santo Antão, tem uma zona lá em Santo Antão que a minha queria levar me põe fama lá, pessoas estão comendo, tá comendo, tá comendo gato naquela zona. Nunca chega ali, ué, nunca chega ali, confirma, mas é inflamação. Uhum. Santo Antão. Pessoal, nho, se algum alguém de Santo Antão ali que consta que a realidade lá, para manifestar no comentário para não saber se é sim ou não. Bom, um beijo também. Tinha um ninguém sabe comer, comer rato. Que sei se tem enganado ou não. Rato e na forno. Ai, me deu comer rato também. Ah, bués. Como é que é esse porco de Índia? Ah, é? Yeah. Sabe? Tipo, porco de Índia, que é rato. Você para mim que esse é rato que estou considerado? Sim, é rato. É tipo rato. Ah, yeah. Vou comer esse rato. Em criança, lá na barraca, mulher está fazendo, não tá come. Bom. Yeah, bem fixe. Que zona na Portugal? Tipo, além de Lisboa, que é mais sabe, sim. Portela. Portela. Yeah. Para morrer, o que tem lá que... Tem a gente café, sabe? está fazendo vibe tudo domingo. Ah, para morrer Bota sair de vai. rave, botava Portela, passa, sabe. Yeah. Tem aquele bairro alto também. Bairro alto. Sabe? Mas lá são ingleses que gostam. É mais turistas, é mais Yeah, um bairro lá sou, sou turista. Entra, entra dentro de um bar, é bar, bar, bar. Tu vai ter Yeah, muito cascas carta. Lá é assim, uma cascas. Competição de música era um... É. Mas, ngacha, ngacha ambiente fixe. Ngacha ambiente fixe. Yeah, Portugal é fixe. É fixe, fixe. Eu me curto. Yeah. Também se habituar lá. Né? Nada. Ainda que passou na cabeça disso aí, de Portugal, por espaço para aqueles novatos que você dá aí. Sim, um dia passando para a cabeça, mas a mim já me confortou com o Portugal, nunca tá. Londres, cá o frio, né? Holanda, cá o frio, nada. Minha Portugal tem calor de cedo, de tarde tem frio, Tranquilo. está tranquilo. Tem equilíbrio, cara. Yeah, tem equilíbrio lá. Aquilo é nice. Yeah. Tem outro rap por ano? Hoje esgota o. Qual que nós crê? Que é mais novo. Twist, ok. Se eu farai hoje não tá twist, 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 twist. N ta da-bu doza bu ka ta disisti Baby yela bo bu sabe modi ki mi N kre Ke pa nu ben kumesa gosi li si N ta faze Ami N gosta, bo bu adora Pur isu ben nu kumesa ta doda E na nha palku na di bo tantu ta da Pur isu ben nu kumesa yo ta fika Desdi dia ki N odja-u Kurason pidi ke pa N da-bu krau Pau, desdi dia ki N konxe-u Kurason pidi ke po ser di meu Nha kretxeu Fla bu dama ka manda mensaji E ka sabe ma mi ku bo é otu tipu di linguaji Konbosa kre faze menaji Na, mi N ka kre Na, mi N ka kre Na, mi N ka kre Na, oh mi N kre Na, mi N ka kre Na, mi N ka kre Yeah. Vida é sabi nu ten ki vivel Oji na diskontra, manhan na kuartel Sa foda múzika d'amor Txoma Duarte tran es dor Kura mágua dentu batukada Kuidadu ku es água ki ka santa Bo ka é pisadu ma ta po balansa Kre pa nu sta suavi na navi Disliga di mundu, mordeu kartilaji Puxa-m rasta, ta fla ma N tene skill Ma N ta parse so ku Lauryn Hill Es gosta di papia, dexa-s papia Nos é dodu na dodu, ka ten pa nos Xinti so nha vós Di maneras ki bu kre, di maneras ki N ta da-u So ka bu kumi, oji N ta farta-u Mos bu sta más ki 6, 35 Bu kre mata-m sen tra sintu Kuidadu go, ami kalibi 38 Txeka fofa mo ki sta, mo biskoitu Twist, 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 yeah, aquilo. Yeah, bu ten un stilu diferenti na kada Nton é Yeah, yeah, yeah. ten más ki un temátika, é ka só uma temátika ku ta aborda na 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 bu lista di di múzikas, ka? Akaba pa pa traze munti temátika si. Tipo, é kel diversidadi ku sa ta falaba, yeah. Yeah. Ten ki ta explora más. Yeah. Nka pode fika só na rap street e faca pa li, faca pa lá. Ka pode ser. Ten ki ter un som di love, mesmo ki gangsta Yeah, love. yeah. Twist, twist é gangsta love, yeah. Yeah. Yeah, Nice. último sons, yeah. Nice. Como sa ta lansa álbum, yeah, e já lansa kes as singles, ata lansa outros singles. Yeah. E, e sobre álbum que você tá, que você tá trabalha nele? E, qual é dele? Fema na Bram Bram, Fema na Bram Bram. na Bram Bram. Yeah. E Cochipó? Não, ainda não. Oh, acabou desafiando, vamos fazer um álbum de, de Cochipó. Tá bem, tá bem, yeah. E, e, e em termos de do tipo, trabalho, é modo que tu consegue. É bom você criar letras, você procura um produtor te manda um instrumental, você Yeah, curte, isso. você faz. Sim. É modo que é o processo. O processo de escrita, então escrevi letra, então e, e por exemplo, tá mandando beat, então eu assim tá curto ou não, se Yeah. letra tá vai condizer com aquele beat, yeah. Depois é um não tá combina, não tá para gravar, yeah. Aquela. Ah, uma música, tipo um featuring que gosta de fazer é milhão. PCC. PCC? PCC bateu? É morinha, mano, dá um fala lá. Não agiliza, não agiliza. E flora passa o mundo é frigo. Mas sabe nós também. Oh, Sabe nós também. yeah. Come baby pra espalha, pé. Oh, não. Ah, não. Com santo esse come baby espalha, pé. É, comer bebe espada pé, vive de maneiras que te dá. Yeah. Com aquele pouco que o tempo vive. Ou seja, melhor, melhor que ninguém, seja humilde, mas desconto punk. Ah, é humilde? Coisa que para boa, coisa que é humildade já agora, bom. Eu não sei o formato que você tá acontecendo humildade, você tá para tiro, tio, para boa, coisa que é ser humilde. Para mim, para mim, ser humilde é bu dá direito com todo alguém, bu entende, bu calça sapato de aquele outro alguém, bu entende para modo que ele é assim, tipo, se bu poder ajudar, bu te ajudar ele. Yeah. Esse, bu ser amigo de todo alguém. Yeah. Vou botar põe na, na lugar dos outros, Dá talvez. Dá boi. Ah, alguma vez eu sofri. Porra. Bota a pergunta cego se há toda ou... Claro que não sofre. Yeah. Qual que foi a última vez que chora assim? Eu nunca chorou. Yeah. Mas, yeah. E para trás de, de, de fama e nós que sabemos mais de fama e sofre desde que nasce. Só mora tem uma condição de, de saúde que, pá, todo mês é uma guerra constante. Só Tem uma anemia crônico e que ela, para mim, é pá, é um sofrimento. De cada vez que está ao hospital fazer tratamento, e está lá assim um monte de hora. Dipôs N ta para N ta pensa, Pora minina, bo bu ka tinha ni forsa pa bo, ma bo ata da forsa na kes otus algen. Mo ki ki sena li é pusível? Tipo, N ta fika mesmu spentadu ku mi mesmu, tipo. N podia staba resguardadu, N ka faze nada, N popa nha inerjia, N popa nha saúdi, ma nau. Nha mãe própi ta fla, e minina, si bu ka tinha problema di saúdi, N ka sabe undi ku staba. N ka sabe undi ki N staba mesmu. Pamodi ami ku sen saúdi, ami é si, imajina si ku saúdi. Percebe? Alvês ten dor pa déntu ki pesoas ka ta oia pa fóra, ka? Sta tudu xeiu di sikatris. Yeah. Mas é kel ki ta torna más fórti. Yeah. Ami N nasci ta sufri, N kontinua ta sufri, ma N ka ta liga ke parti la. N ka ta dimostra ke parti la. I kal ki é segredu asin pa inda bu sta asi? Pa, fé na Deus. Yeah, fé na Deus. I tanbe si ka fosi el, sta ma N ka. Abo i médiku, médikus fla nha mai, tipu, minina li ka ta pasa di des anu. Ate na son di es ka ta kre N fala. Médiku ka fla nha mai ma N ka ta pasa di des anu. Oian li ku 41 anu. Ba di di dizafia e morti então. Uhum, uhum, uhum. Várias vezes. Yeah. Várias vezes. E si hoje N sta li, pá, é obra de Deus. Oh, não. Yeah. Graças a Deus. É, graças a Deus. E kuzê ku ta fla pa un pessoa ki tipo, tem pessoas ki ka tene moral ki bu tene hoje, hoje yeah. ta fla, mas tem pessoas ki sa ta xinti um peso ki ki es ka pode ku el. Epá, é pa es tene forsa, es tene koraji, ma tudu ta muda i oji bu pode ka sta dretu, ma amanhã bu sta, pamodi é otu dia i Deus ta ben da otu forsa, ta pô manxe tudu dia. Stoi? É kel. Pur isu, epá, ka nhos dizisti nunka, mésmu di nhos sonhu, nhos bai, nhos kóre tras, nhos faze akontise. Nhos ta oia mésmu ma vida ta muda. Stoi? É kel ki N ta faze. I múzika ta ta djuda-u? Ta djuda-m bastanti, bastanti. Otu óra N ta sta tristi déntu kaza, N ta fla, Pora, pamodi ki Deus faze-m asi? Pa ku ki ku ki kondison li? Pamodi dipôs N ta rabida si dja N sta ku kaneta na mô ta skrebe. Ta obi múzikas di otus rappers asi. E pá, e ta da-m forsa e cá estamos. Na géra, na bran-bran, ta kati-kati tudu dia. Stoi, yeah. É kel, é kel. É kel, é kel. Bu sabe modi? Saúdi, ken ki sta ku saúdi, brinda pa nhos. Ken ki ka sta, Deus ta djuda ki sta ten tudu. Oia, saúdi ka. Saúdi é tudu na vida di algen, ha? Yeah. Sen kela bu ka tene nada. Ou seja, ken ki ten, nhos é riku, nhos ka sabe. Ma ten pessoas ki pa es rikeza é tene un un karu di última jerason asi. Bens materiais kila ka nada. Kada un ten si. Aos bu ka tene saúdi pa bu di tipu pa bu anda di bu karu di bu pa bu viaja kuma ku ta faze? Yeah. Bu ten ki ta ten saúdi pa bu trabadja pa bu kunpra bu karu pa bu kunpra bu kasa pa bu pode apruveita si bu ka ten saúdi. Tudu ki vale ter tudu. Ka ten, ka ten, skese. Sai? Por isu bu ten ki ta bati mesmu na txon i kontinua ta briga. Di fema na kaza, dipôs des momentu meiu asi, da-nu rap pa nu labanta autostral. Ge, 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 ge. Kual N ka sabe kual ki nhos kre, han? No, gosi da kel ki bu kre. Si ten algun inda ki. Da-m ideia la. Geto. Geto, ya. Geto. Geto, geto, geto. Pode poi la. Ya. Manti na bu vida, ka bu da pa suicida, ka bu desanima. Um dia nu ta vinga. Acredita, acredita. Ken ki ten talentu txeka ken ki ben diretamenti getu Un tenpu txomadu baraka otu txomal vivenda kotas txomal kinta di skravus Undi rapaz era tudu brabu Sera ki bu ta lenbra yo di nha niga txabu Ta andaba so di bisikleta Oji e ka pode ta anda so di muleta Ma ka pamodi kes distinu ki sta trasadu Usa vida di getu ka ta da pa sta paradu Ta kre faze fezada Kes fias da puta ta ben ta po di kana Ma vida é memu asi Senpri pa disgadja nunka pa trapadja Gosi num bairro susigal Undi pulitikus ta fla ma sta tudu mal Rapaz rodiadu ta juga batota Bofia ta bai ta ben ku gana di faze trosa Ma es ka pode ku nos Ken ki pode é so Dios Otus staba kazinu pa oia si ta muda ses distinu Ma será, ma será, undi sorti sta? Bu ta buska, bu ta buska ti ki bu atxa Na getu kuzas sta mariadu, anbienti sta pizadu Kuzas ki dja N odja, kuzas ki dja N pasa Nen ka vale a pena N fala Minina pega se vida poi na mundu di iluzon Pega se vida poi na mundu di prostituison Trabadju e ka kria, ku fidju pa e kria Na un mes ta trabadja, na un noti e ta fazia Minina di família ma e kirsi Sen dinheru, sen speransa, sen alkansa bus obijetivu Ta pô ta pensa vida ka sta ku nada Ta pô ta pensa só faze fezada Mas manti na bu vida, ka bu dizanima, ka bu da pa suisida Bu sabe movimentu d'oji é tudu pasajeru Movimentu d'oji é tudu pa dinheru Akredita ma un dia nu ta vinga Manti na bu vida, manti kalmu nigga Akredita, akredita. Preparadu ô nau, N sta ben da-u, N sta ben fla-u Bu sabe modi ki nu ta faze Preparadu ô nau, N sta ben da-u, N sta ben fla-u Bu sabe modi ki nu ta faze N sta ben da-u, N sta ben fla-u. Bu sabe modi ki nu ta faze Fema na mic, ka bu spanta Oji é kel Bravo. Raps. Kampion. Oh, ta Kel, kel. kanta, mina. Obrigada. Ka ta só repa, não. Ya, ya, ya. Por isso ki N ten ki ta bai pa kes lotu kau. Não, sa fixe. Gosi bu da um, Não, um kizomba assim. bu da um nuance lá. Uhum. Es tudo, es sta tudo li dentro, sta aí? Yeah, pa Deus. explora, pa explora. Yeah, es pa explora, es pa explora. Pa explora, sta bonito, sta bonito. Eu N ta agradece mesmo pa oportunidade de ter eu li ku nós, pa Mi ki ta conxe um agradeceu, pouco ah. di bu rap. Continua. Continua com o trabalho do podcast. Yeah. Yeah. Dá moral sempre. Tipo, N ta kre pa na maleta ki ó ku bai di li pa bai pa ku munti letra. Ya, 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 ya. Tipo, nós Cabo Verde nunca tem txeu kusa, ka? Nes época, eu na época fixe, tá? Tinha bons manga. Eu comi? Ou ainda não? Já. Lá na praia tem que senhoras que você tá vendo. Yeah. Eu te falo, família, vem comprar manga. Então, bem. Traz um saco. Chega lá na casa, epa, então põe um prato assim, então come. N ta fika tão satisfeito, N fla, poça, era pa N binha más tempo mesmo, fogo. Diferente ou não? Gosto de mais Ya, de ya, ya, li ya, de Portugal? diferente. Uhum, Tomás, nada a ver, tá, eu, de, de li bu ta odja mesmo é de terra. Ou não? Ya. Ka é disfazer di kel otu mangi, né, mas Ya. xinti diferensa. Kes, kes pikinoti si, tão bom, fogo, Kes que fresco. dose, lá que está tudo dose. Não, mas esse é bom saber pessoas Top, top. Também conche nossa terra, tá gente sabe, você entende? Yeah. E- Não, a gente sabe. A gente sabe, super à vontade, conseguinte, tudo simpático. É fixe, é fixe. Mas eu curti mesmo. Vive na gueto, vive na gueto. Beto de Gueto. Minha mentor. Então foi através de Beto que tipo, entra assim mais certo na Yeah, música. yeah, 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 yeah. Taraba mi moral assim, uma página mesmo. E se o repara, seguinte repara, a mim tem um coche de de ser, de maneira de estar em palco, para mão yeah. com eles, estou aí. Então, yeah, tem Essa não é aquele boa. força, aquele aquele garra, é de ser. Yeah. Isso é bom, isso é bom então. Dentro bom. Isso é dentro mesmo, pode crer. Ou não? Pode crer. Ele que dá aquele primeiro passo, que dá aquele moral. Então, não acredita mesmo está aí de tudo vez que que não está riba palco, ele dá mais um coche. Yeah. Vai, rebenta com aquilo. Também dá estraga aquilo. Yeah. Eu chamo com vontade eu rapar comigo. E, só para nós convidar um cauim, também. Com cachê sem cachê, não está lá. hein? Ou não, faze festa. Yeah. Faze público xinti. Yeah. Aquele bom vibe que só rap, só música tá conseguir transmitir. Uhum. Ah, porque música ele, ele é importante. É importante. Portanto, eu fazer uma temática ali que que te mostra isso, aquele power que a música tem, você entende? E, e quem que tá fazendo, tipo, tem que pensar direito como que tá fazendo. Yeah. Yeah, yeah, aquilo. Que ela é certa. E depois, tipo, você falava aquela hora na, na rap, na, na intervenção sobre o bairro social, sobre o quê. Quase que aquele cena de barraca na Portugal já destruíram o já acabaram Sim, com sim, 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 sim. Gosto que está mais é la buraca, yeah. Yeah, e não sei aquela comunidade, assim, mas Buraca, Loures. Yeah. Tem mais barracas assim, mas essa atacava com barraca, yeah. A mim ouvi falar uma aqueles novatos que vai ali, alguns só tá fazer barraca, mas acho que é assim. Para que lado? Nunca, quem quem nunca sei, mas falar uma aqueles meninos, nunca sei se é brincadeira que a pessoa está conta, uma menina que vai Pois. também em Portugal, cima está lá. Credo, menino, vai ter aquele preço de caça, uma que está aluguer. Pá, fogo mesmo a sério. Já na bairro social é o que é. Yeah. Ah, aquele é uma que tá consegue, tipo, às vezes está ser mais caro que o próprio salário mínimo. Uhum. Tipo, uma que pessoa só tá consegue sobrevive com o mínimo lá. Pô, mínimo lá que tá consegue que tá Não, lá. não tá desgaste. Acima de Cabo Verde, irmão. Yeah. Tipo, Tem que bem ter pensado. desgaste. Tem que ter desgaste a fazer de nós e de maneira que tá dando. Tem que dar expediente para orienta. Yeah. Expediente mesmo. E fazer possível de não paga nossa conta pouco a pouco e pá, não tá conseguindo. Yeah. Boa. Disso, tem algum coisa outro por flano, à vontade. I love CV. I made nós, nós é de mel. Yeah. Yeah. Pessoal, ali foi G-Fam na casa. Carter, obrigado. Carter, Por obrigado. sempre estar conosco. Oh, e dá morrer lá, porque vem pandemia, dá mandar o props mesmo, ah, de coração. De coração, nós estamos juntos mesmo. Que é. E eu sou lá na casa que acompanharam o Tili. Nós vai conhecer canal de esse artista que não tem ali, nós vai inscreve, nós partilha esse trabalho, nós comenta. Mostra love. Ou não, nós dá aquele Nós power. comenta, yeah. Cá, para fazer mais, se álbum está na porta também, assim mesmo. Então, para que bem parte nós ativo, tá espera, para espalha. Yeah. Aquele, aquele. Nós estamos juntos mesmo. Obrigadão, ah. Campeão. Nós estamos juntos mesmo. Obrigado. One love.